Ɛn ka̱n la thil ram ca näk kä Jubɛ kä yɛn Nuäär ti kɔ̱kiɛn. Cä lar ɣöö nɛnɛ mëë na̱k kɛ na kä Jubɛ ca Nuääri diaal ca kɛ näk. Run ɣöö tämɛ lia̱a̱t a cɛ rɔɔdɛ rɛl kɛ ɣöö kɔn ci nɛy te ko̱o̱r kɔn gaat jiök. Kiɛ kɔn gaat ma jiök. Nyathuri ɣän tëëkɛ Lɔw ti cä kɛk. Ram ci wä jiäk kä bidio dämɔ. Tëëkɛ Lɔw ti cä kɛk. Kiɛ ɣöö ca lar pal kɛ nɛy ko̱r. Ji̱ Pa̱a̱n Jak. Ɣän nyan duaŋ ba liɛpä ni jɛ wec gua̱a̱r. Dɔ̱ŋ cia jɔwdä cia liŋ. Ɣän nyan duaŋ gat wec mɛ ka̱n ŋa̱c tëë cieŋ mi deŋ leny kɛ mi latkɛ ɛmän. Mi cä jiäk lat duɔ̱ɔ̱r jiäk dee lat jiäk dun ɣän ca lar ɣän live video ciën bi kuëth thi̱n. Kɛ live video wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Nyathuri ciɛ lar nɛnɛ ji̱n ciek ruac. I̱ ci na tɛk. Ciɛ lar ci na tɛk. Ok, cä na tɛk. Cur yɛ lar ɣän ɛnɛ mi ruac ji̱ cäŋ ci gatdu ji̱ thiec i̱ lam ni ja̱ lar yɛ Nuäär. Nuäär thilɛ thok duëël. Kɔn ca kɔn daap la Nuääri. Kuän malä puɔth yɛn ɛ diaal ti ci bändi. Ala ɣän, la ɣän kɔn kɔn ŋɔak ɣöö puɔn la lo̱k ɣöö wakä laay. Nyathuri cä jäk ci ruac nyam mi gɔakä ɣän ciɛn bi kuëth. Ɣän bɛ la ŋa kuëth kɛ mɔ te ɣän nyan duaŋ gat wec la naŋ ruac kɛ jɔk dee ciɛn kui̱c ni ɣöö dee duɔl lar. Ciɛn cieŋ bä dee kuëth kui̱c. Gɔaa ɣän thiaŋ yɛ ruac ɣän thil Lɔw ti cä kɛk. Bɛ rɔɔda käp ɛ cuɔ̱ŋ ɣän bä lip. Thiaŋ ɛ cä ruac kɛ duŋ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ wec gua̱a̱th thil Lɔw ti cä kɛk. Ruac ni ŋän kɛ dhol yɛ tɔɔdɛ ci nyam yɛ cɔal i̱ Nyɛköör mëë ciɛ naŋ kä laay mëë ci wä ruac kɛ jɔk Nyɛköör. Kɛ ɣöö thilɛ mi jiääk mi ci Nyɛköör ɛ lar. Ciɛ ma̱a̱n ŋän ta̱a̱ kɛ riɛk kɛ puɔ̱n, ta̱a̱ kɛ riɛk. Ɣän cieŋ dee loc ji̱n Nyathurɛ. Kɔn a canɛ rɔ̱ da̱a̱ luɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. La bidio mɛ cuanɛ ji̱ guic ala ɣöö nɛnɛ jɛn ca ɣöö mi cäŋ ruac raan kɛ ruac dee bi rɔɔd wä ka̱thi̱n ŋän thil Lɔw ti cä kɛk. Ɛ ɣöö cä lar i̱ lia̱a̱da kɔn ji̱n a thɛr cɛ rɔɔdɛ rɛl. Ciɛ jɛn dee wä ben kɛ ji̱ raar nyam gɔaa. Ala ɣöö duɔ̱ɔ̱r pɛn ɛŋä ruac ciɛ ma̱a̱ri. Ala jɔwdä diɛw jɛ ciɛ bi liŋ. Yɔ mi wee kän ca jɔwdä liŋ ba wä rɛkɔɔd ba la̱th kä rɛc. Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ cɛ dee kän ci nɛy ruac kɛ duun ɛ nyam gɔaa cäŋ ɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kɛɛl i̱ ci lar. Kɛ ciɛ lar Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kɛɛl i̱ cɛ wut ni leny.